wisi sumafuka popanda moto. Usi sumafuka popanda moto. Galuwa nkota sakandira pachabe agakhala khoti ndi wanjira kwa losantima ndikomweko. Ndukubira ku Rise and Shining timakamba za DPP. Tiunikirane, tizuzulane, pali cholakwikapo tipakonze. Tiziyangana huko, tisamayangane apa. Fatika nguyangana apa. Huko situkuona kuti kodi anthu akuvutika bwanji. Ndakusokosera nkulinga utamva. Chimene ninga kuuzeni apa. Zinthuzi kuli kulimbirana. Pali maudani amene akuchitika. Sopano udani ndi chipani sizikukhuzana. Tinganene kuti fayo santu timapanga kampeni kuti tichose MCP. Ku MCP akakonza chiwembu kokuti kukuchitika chiwembu tifuna tipanga chonchi amene chakangotuluka Peter Mutharika akangotuluka tikapanga zakuti konkuja kuchipani kuja kumatuluka anthu amamimira mtanyiwa foni mtanyiwa iphulise ngani kuno tikupangana izi anthu akupangana izi akupangana izi wauza china chisale ndani ajengerera wa Black 6 chitetezo chikhwime timanga kuchokera kwa mtanyiwa osakhala timamva kuchokera kwa Shumba kapena kwa Game Changer timanga kuchokera kwa mtanyiwa kwabwera asilikali kuchokera ku Israel mtanyiwa ndege achilima inagwa anoti kugona tiri mtanyiwa. Sobano lero a president chinako omera kuti ndipereke mphoto chithokozo kwa anthu amene akhala kundithandizira. Kuli Mpopo FM uniform yanu iyi taikamo mapanti mukagawani awiri kaikamo chani kani matifi blasi kani matishu akagawana. Ndiye kundipasira ineyo matope kundipasira. Ndiye yakuli Mpopo ijene ndikhalire pano chwe. Ndiye wina aziti kodi iwe mtanyiwa. Kodi uniform yako sinafike. Ine sina anapasira ata uje. Oga chabu inomina habu enayo adakalinjira atanganibwa nichilo zina handi basa mundu wayanganira ali Mpopo wayanganira fikira lero ndipamene mtanyoja akupulisa kuti president Peter Mutharika ali munthu wabwino koma kumeneko ku DPP kula achina chimwendo banda achina kunkuyo achina makama jekete ali kumeneko akhalira pasulo ichi mtanyowa ndipamene wabwera pa air sopano kuipasula muzimu wa Pastor Shumba odi yake yale mama waija mmene walankhulira iye akudidwa kugwira ntchito ndi bomo akudidwa anapita kukakambirana ndi Inspector General wa Malawi Army wamuza kuti akunena mtanyozi zonama palibe amene anabwera kuno kuzafuna uje mchipungu sana bwere kuno kuti azatenge ndalama. Muziziona zinthuzi koma strategy ine ili yonse ikamachitika mtanyiwa amakhala kuti konko kuli anthu ku DPP omuzi wa mtanyiwa konko kuli anthu ku DPP omuza mtanyiwa kuti auje ndito akupanga zakuti konko ku DPP aliko. Ndelero mtanyiwa akamatulusa izi wanena tupaja kuti sindikudandaula sindikuopa kasindi ndibe nazo ntchito chifukwa Peter Mutharika tiziwa amalawi ngati simukuziwa teremu yake yosiriza Peter Mutharika watu wa DPP Peter yake yosiriza ndi imeneyi ndiye kusogoloko anamusanga Jeni Asa kudakhala learning mentor waje kuti mwina
wazamusira jeni ansauti. Kodi Amalawi tikayambanso kupanga matukutuku ngati achina chimwendo banda pita mutalika tere mwaje ikata. Kodi DPP adzatikhulupiriranso anthu ine aliyeza kutitimu sanke kena kuaza titawe angatelon soka zana azatelon soka mawa agutelon sole onsewa paliwe mgelo ukamba nyingoi samala banjalako ukafuna kusinta zintu usinde kamarako ukamba nyingoi. Masura banji ya Malawi nonse. This is Comrade Ntanyiwa pa Rimpo FM. Programu ya imene itimaicha nkanga esaona ambiri aimba matelefoni kunena kuti Comrade Ntanyiwa mangoti zi Amalawi ndi madwala. Kawadi amike mulungu wakumwamba kunena kuti chamukomera kunena kuti mwana wanga pita kakugwire ntchito. Andale ndi mmene amapangira kwagwirira ntchito zikomo samakwanisa kungoti tingoyambaso kwamenya muona timsaka amene uchi ndi mmene alili wandale. Amalawi chigawo chakumasana kuno ndizomvesa chisoni tiyankhule kuti anthu adziwe. Ambiri mwakhala mukuimba mafoni kunena kuti kodali Mpopo FM simukufuna kukambapo maganizo pankhani ya vice president agangata zimene ayankhula komanso achisale. Amalawi ndi zinthu zokhumudwisa kwambiri. Atsogoleri ena aku DPP ayambapo kukamba miseche ya anzawo kuti za anzawo zisamayendere. Ndizomvesa chisoni ena akumapita kuti azikakamba ndi Jeni Ansah, ena afuna azikamba ndi APM, ena kumakakamba za maboza ndi achihana cholinga kuti zawo zaendere. Akuluakulu ndizokhumudwisa kwambiri. Ngati DPP ngati APM anaenda chigawo chapakati mofewa monyada anthu ndikutuluka, anthu amene aja anatuluka chifukwa chonena kuti achisale anazipereka, anatengatu achisale moyo wawo ndikuzipereka kunena kuti ine chichitike koma APM yokhai abwera Central Region. Achisale anapanga zimene zizi. Agangata analolera kunena kuti no APM abwera Central Region. Inali timutu kunali kumeneku Amukhitu, kunali Akambalame, kunali Amayi Saidi, kunali Clement Mwale. Ndi chikhulupiriro liliponso tsiku lina ndinaona achipungu akuyendayendaso ndi anthu amene wawo. Koma akuluakulu zingakhale zona ndikufunseni inuyo Amalawi lelolo zingakhale zona kunena kuti Agape Khombe ndi Bire Malata ndi amene akudyerera ufulu umene Abire Banda, umene Amunyanane, ulendo umene Richard Mphepo, umene anyamata ali Mpopo, umene angakhale ashumba amene akumatukwana a Comrade Ntanyiwa. Lero nkhondo yonse ija odyerera kukakhala Bire Malata ndi Agape Khombe. Ukafuna kusinta zintu usinde kamalako ndinchitantuwa akondera munduli wako ndikanywantuwa amapindula ndiyazivale yawo ndinchitantuwa akondera munduli wako ndikanywantuwa amapindula ndiyazivale.
Agape Kombe yemwe anamenya nawo anthu kwakhapa nawo anthu kumbowe. Agape Kombe lelo akutolera ndalama ya get together ya MCP amene wasankhidwa kugululita la maite MCP1. Lero ndikukakhala odyerera ufulu amalawi avota kuvotera DPP. Lero azikulu akulu a DPP mungamatenge ndalama kumampasa Agape Kombe, kumampasa Bire Malata. Ndikululani maina anu nonse kuti amalawi akuziweni. Amalawi anthu akamafika paja poti akuyankhula chimakhala kuti chilipo chimene chikuchitika. Kuvutika avutika ma activist aja. Bire Malata ndi Agape Kombe ndamene akudyerera. Amunyanane mukamva mutibwa. Nyani wamphongo paphiri la Mulanje ukamva ukuti bwanji zimene akupanga atsogoleri ena a DPP. Inu anyamata agangata azithoaja anapanga zinthu zonena kuti APM abwere chigawo cha pakati. Lero anyamata amenaja kukataya kama ngati kuli kutembereredwa ndeta tembereredwa mwachangu kuti tikamati tufuna kuteteza president ena amata president ali nda asilikali iye uja ndi commander in chief ndi commander in chief komatu akamlepo Kaluwa akamanena kuti tufuna timteteze president. Kuteteza kwake tukunaluku samafuna kuti anthu ena oipa azimuipisa president. Lero miseche alowa ku DPP kwaipisa anthu. Ndeni miezi 2 yokhatu sina kwani miezi 5 patere chaka timva zota ndepali munthu wina wa MCP anaba ndalama. Lero ndalama zimene zija zikunkanika kusowa nazo chochita ndi akufuna kutenga ndalama zija kukapasa mkulu wina wa ku DPP kuti amusungire. Ndendi kufuseni munthu amene atata agwidwe ndi kumangidwa. Ndendi kukakuululani kuti ndalamazi ndakamusungisa wakuti. Ndendi kukapezeka kuzenoti ndi mkulu wa DPP mwina ndi nduna ya boma ndi MP. Sizizakhala za manyazi. Amalawi zimene zili kunjaku MCP anaba ndrama. Lero ayamba kutenga ndrama zija kufuna kumasungisa azikulu akulu ena MCP a DPP. Ripopo kwa nitaywa usewelezeka ndiandale aliyese akutiti musanke kenako azatitawe ankatelonso azatelonso kama akutelonso lero osewakaliwe ndelo ukama nyingoli samalabanja ukafuna kusinga sizona DPP kuntenga Agape Kombe kuntenga Bire Malata ndikumagwirisa so ntchito. Ashumba mukumva bwanji muntimamo kuntukwana ntanyiwa ukwadani anu akujerera kumbaliko. Ndi akuti ena akuyankhula kuti achisale sana yankhule bwino. Mukati achisale sana yankhule bwino mmata yankhule kuti chani. Inu mwayiwala kunena kuti akeni zikhale ng'oma ku parliament. Akeni zikhale ng'oma ku parliament. Anayankhula mawu kumuza Sulaiman komanso kumuza Chimwemwe Chipungu kuti iweyo ndikumanga. Mwayiwala Malawi, mwayiwala nthawi yomweyi.
lelo Chisale kuyankhula zimene zija mukuti yayi Chisale walakwisa akeni zikhale ng'oma ndesana lakwisa amene anayankhulira malo olakwika nda Achisale ayankhulira pa nsonkhano azikhale ng'oma anakayankhulira ku parliament. Iwe ndikumanga Amalawi Chisale ni Gangata avutika kumenyera ufulu umene ujasonal ufulu. Tisantenge Gangata ngati Chisiru, tisantenge Chisale ngati Chisiru, tisatenge agreement mwale ngati Chisiru, tisatenge kapena nene kuti komiti ya Central Region tisaitenge kuti ndiyo pepera ino a komiti ya ku Southern Region. DPP kugawanika miezi iwiri chaka sichinati. Hayi nditu zikoma kwambira ndale. Inayamba ndikale kusewele sedwa ndiandale aliyese akutiti musanke kena kola zatitawe ankatelozo pazana amatero lelo kwa sankha basitosa Malawi tasanduka Zisiru. Amalawi munthu akapsya mtima amathakulankhula chimene angayankhule. Ena amanena kuti aya Gangata anena kuti anthu amene alembedwe angokhala asentoli aujena DPP oka ayi kunali kupsya mtima. Tilembane tonse bwinobwino tilandirezi osawerenga kuti uyu ndi wa MCP osawerenga kuti uyu ndi wa chipani chanji tonse ndifa Malawi. Tilandire zothandizazo kuti aliyese zimufikire tisabwezere choipa. Bible limatuza zonoti sinthanisani chabwino kwa choipa. Choncho mawu amene anayankhula Gangata achi Amalawi musayikire kumtima anapsya mtima chifukwa chonoti ndi okhumudwa samayembekezera kunena kuti nkhondo imene yamenyedwa ija kumapeto kwake Agape Khombe ndi Bire Malata ndi amene akadyerere nkhondo yomenya anthu ena. Olo mukanakhala inu Amalawi kumene muli inuko mukanatani? Olo mukanakhala inuyo kumene muli inuko mukanatani? Uthenga wanga ku chipani cha DPP mukuyenereka mchenjere ndi Agape Khombe. Agape Khombe akamabwera kuzamulowa munthu amamulowa munthu uja mudzina la charichi timapemphera limodzi ku 70 day ngati mmene anapusisira akabambe. Ndamata akakulowa amafuna azitenga zisisi azipitisa, zisisi azipitisa. Ngati DPP ichoke mboma ulendo uno ndi chifukwa cha zibwana mwachulusa zibwana. Osati simukulamulira bwino, kulamulira mwayamba bwino, APM mwayamba bwino, koma anthu amene mufuna mzimthandiza APM simukumthandiza zenizeni. Titokoze kuli anthu ama degree koma msasogoze ma degrees yo, tengani umunthu kena koma ayang'anire anthu. Mukatero Malawi tu akhala okoma. Anthu anachikonda chipani cha DPP chifukwa cha APM. Koma nanga APM tikamafika 2030 ndi nthawi yake yomaliza. Tizapanga bwanji ngati kumenyana kumukuyamba pano kumenyana nde 2030 kuzakhala nkhondo ya mtundu wanji? Suzakhala kukanganira na maudindo zikanganira nani? Tibwera tizayimira ngati ma independent president, tizatulukira mkuyimira ngati ma independent president. Chifukwa pano ziko la Malawi lamba kundisangalasa siri kuendera maphunziro a munthu. Congratulations Jomo, congratulations. Ambira anayankhula zambiri za Jomo sanapite ku skulu osaphunzira koma chimene chili mwa iyecho nchimene anthu achisata ndi chimenenso anthu azachisate mwa Comrade Mtanyi wa 2030.
ala comrade mufuna mzayimirire ndikungonena zibwana zake zikakhala izizi zipangisa kuti anthu ena nafeso tiyambe kupanga zandale kapena tiganize zoyambisa zipani. Tikufuna dziko lathu lija likhale bwino. Ndikatereso pa Limpopo FM munali ndine comrade Ntanyo wa programu yangayi amandipasira ndi Dr. Yoko pa 0980531215. Dr. Yoko akupezeka ku Kasungu. Amenewa muli ndi mavuto ena aliwonse, likango anakucherani mufuna kusirika nyumba, tapeza ndi Dr. Yoko pa 0980531215. Komanso nonse amene mufuna kutumiza katundu ku Malawi, a transporter amene timati achikalongo afika ndipo ayamba kutolera katundu amene ananyamula ayambaso kugawa ku Malawi. Choncho nambala ya achikalongwe ndi 07820323134 07820323134. Mukatero ndio tumwapeza. Munali ndine comrade Ntanyo wa pa Limpopo FM. Tikumaneso chigali cha Mazulo. Ndini ndi nkhani zambiri zota Malawi tiyankhulane. Ukafuna kusinta zintu usinde kama lako ukamva nyimbo hii.